Lu nggak mau lari kemana sih? Karena motor lu atau Ah, gua lari biar aja di jalanan kalau jatuh mah. Siapa kalau rusak gua semua. Kagak ada ini. Iya. Palingnya gua lagi. Ya, pengen. Oh, oh. Wah. Mobil udah 7 bulan, udah 7,5, 7,5. Nah. Tapi masih empuk. Ya, euy, enak amat. Enak amat. Nah, Bang Boy. Enak gitu bebas. Iya. Itu kan ada di gerobak Pak, tiba Bang Bata cabut lagi. Lu tadi itu. Boy, ini minum dulu, tak pecahin. Bang Boy. Kalau buat saya, ukuran itu pendek. Ya. Bukan Persaudaraan ukuran, kita, bukan ukurannya. Persaudaraan kita sama manusia, sama temen, kayak gimana. Ya. Saya nih di rumah, biar saya punya telur dua biji kita goreng makan berdua bertiga. Iya. Itu saya. Inilah gua adanya. Iya. Gua ngada-ngada. Kita itu juga enak kalau gitu mah. Nggak merasa apa ya? Nggak membohongi diri sendiri. Iya, nggak beban. Nggak beban ya. Ngopi, ngopi. Dari mulai nanam yang enak 7 bulan sampai 8 bulan. Bulan itu aja. Ah, ini baru 6 bulan. Karena Karena rasanya udah enak ya. banyak yang minta, yang banyak permintaan. Rasanya udah agak Ya, enak. 6 bulan juga saya ambil. Ini singkong kita rasain aja dulu, Bang. Iya. Ini singkongnya mantep. Iya, empuk, kagak pahit. Dan singkong ada yang pahit. Kalau ini enggak. Ini sama Ki. Kan saya bagi-bagi tuh, saudara, Iya. semua. Iya. Dari saudara sono 7, sini 7. Iya. Pada kurang nanyain lagi. Bang Haji kata kalau gitu ya. Ah, Bang Haji kalau ada saya mau bayarin lah gitu. Singkongnya enak etales kata dia gitu. Iya. Ya udah ntar gue ini jadilah saya borong. Iya. Ayo tetangga pada datang. Iya. Bang Haji bayarin aja. Ada yang dua. Ini sekarang pesanan 45 kilo. Iya. Ya sebenarnya saya untung nggak seberapa saya. Iya, benar. Ya cuman karena satu kita ngebaca. Kita bisa menghidupkan kita. Ah, gitu. Kita balik nggak bisa. Iya. Dengan cara inilah saya istilahnya. Udah katanya 800 sudah. Kalau 800 saya nggak berani. Itu mungkin 600. Itu sepetak 600. Ya, alhamdulillah kemarin saya udah bawa 30 kilo jadi itu tenggo. Ya ini sekitar 75 kilo sampai 84 kilo aja. Ya kalau kita ini sih ya paling kita untungnya 100 200 cuman karena kita senang. Iya, kita ke orang yang mesen juga kita ya kita senang, dia senang. Terus? Nolongin teman kita senang, dia senang. Teman-teman juga kan daripada dijemur doang di rumah, ayo karena Ya, ada gerakan. ada ini kan bahasanya keringetnya ini gitu. keringetnya nih, ini kan luar biasa ini. Iya, mahal itu. Iya, Racunnya keluar lewat ini kan. Iya. Inilah yang saya mau gitu kan. Tadi juga saya habis ngomong di sambil anu, sambil motor. Dia mama orangnya pakai pakaian Betawi aja, enak. Pakaian lebih emang dicari yang nyamannya pakaian Betawi, bisa buat ke sawah, saya bilang gitu kan, bisa buat naik kendaraan, iya buat sholat. Itu yang nyamannya emang itu pakaian ala Betawi, saya bilang gitu. Kan saya udah bilang, saya bukan jagoan, bukan pesilat, juga bukan pendekar. Di Iya. rumah saya bukan perburuan, bukan pendepokan. Saya pelestari budaya. Siapa aja yang mau datang ke rumah saya silakan. Iya. Cuman dengan satu syarat. Kita bicara budaya dan seni. Itu yang saya mau. Kalau saya kan senangnya ya begini nih, bertualang begini. Walaupun istilahnya kita nggak punya duit banyak ya orang-orang, Iya. tapi hati saya gembira. Saya sendiri saya sehat. Ya, kesenangan kita juga berbagi sama orang. Iya.